Bintinoi de martzu duamillaedexiotu Saludi beni benius a Noas in Curtzu, inghitzaus cun su traballu Portovesme tresi de arbili chi 'enit adòbiu de importu a su Ministeru de su Sviluppu Econòmicu A sa matessi mesa, Sideralloys, Regioni, Invitalia, sindacaus e coordinamentu de su Pranu Sulcis. Argumentu, su benidori de sa Sideralloys in sa fàbrica de alumìniu de Portovesme, unu tempus de s'Alcoa. Fiant stètias is segreterias natzionalis de is sindacaus a pregontai un'adòbiu a su Ministeru po fueddai de su pranu industriali. In is interis, in Portovesme, unas cantu tènnicus, unu tempus dipendentis de s'Alcoa, Funt ammostendi is impiantus a is tènnicus de sa Sideralloys. Carbònia, a tramas sopas, sa majoria de is Cinque Stelle at aprovau su bilànciu comunali de previsioni duamillaedexiotu. Catòrixi cunsilleris ant nau carè, otu is contràrius e un'astensioni. Fueddus de cundena de su centru-manca e de listas cìvicas, Michele Stivaletta contràriu ma a s'acabu no at votau contra, cosa sua s'astensioni. Reladori de majoria su capu-truma Manolo Cossu. Igrèsias ritirada sa patenti a su piciocu de Igrèsias chi s'undixi de martzu passau in sa strada statali centubintises fiat ghidendi una Nissan Note chi at istumbau un'àtera màchina in s'incidenti arremonaus at pèrdiu sa vida Alberto Riccaboni. Su ghidadori est risurtau positivu a is tetracannabinoidis E duncas est inghitzada un'indàgini po omicidio stradale. Sa Nissan, a pustis de s'ingruxeri de Funtanamare, at isbàtiu contra a una Citroen abui ddi fiant un'òmini e una pipia, chi sa sorti at bòfiu chi non si siant fatus nudda. Alberto Riccaboni fiat gravi de princìpiu e de baras est stètia sa cursa a su spidali Brotzu de Casteddu. Is indàginis funt stètias fatas de is carabineris de Igrèsias impai a cussus de Gonnesa. Nuxis tres diis de formatzioni po pigai sa cualìfica e s'abilitatzioni de primu e segundu gradu a comente volontàrius abilitaus po sa tutela e sa salvesa de is benis culturalis e artìsticus a incuru de sa Prociv Arci. Istùdiu e esercitatzionis pràticas cun sa presidenti de su coordinamentu regionali Prociv Arci Sardigna, Anna Luigia Cascino, sa responsàbili de su Centru Italianu Protetzioni Civili de Torre del Greco e insignantis e tènnicus specializaus po arrecuperai benis culturalis. Su ODV Protetzioni Civili de Sètimu Santu Perdu, su Prociv de Orune, de Gavoi, Assèmini, Nuxis e s'Assòtziu Sardegna de Cabuderra funt is ùnicus a livellu de Sardigna chi tenint intra is volontàrius personali cualificau de impreai a livellu locali e regionali po s'avaloramentu e sa difesa de su patrimòniu culturali, archeològicu e artìsticu. Sant'Anna Arresi, su dus e su tres de làmpadas in sa bidda sulcitana nci at essi po sa prima borta sa manifestada Monumenti Aperti. In custa editzioni at essi presentau a is bisitadoris su patrimòniu archeològicu, sa mìgia nuràgica, su nuraghe Arresi, su villàgiu de Coicasu ma fintzas de sa cresiedda antiga de Sant'Anna. E serraus cun d'una noa de utilidadi, Carbònia nc'est tempus finas a is duas de crasi po donai s'adesioni a su bandu comunali po sa gestioni de is impiantus sportivus citadinus. E custa fiat s'ùrtima noa, bosàterus gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta, chi si fait prexei, si torraus a atobiai in is editzionis benidoras. Adiosu.